จับวิดีโอไว้ Ih hnoi daaih naaiv Sanx Jiex Leun laangz oc, dorh mbuo daaih mangc mbuo nyei laangz dorngh oc. Sanx Jiex Leun nyei laangz. Yie daaih taux daaih ครั้งแรก hnangv oc, yie daaih jienv mbuox saau laangz mangc gaax oc, ninh mbuo nyei dorngx hnangv, mbuo nyei dorngx nyei fai oc. Buatc mv hnangv yie mbuo nyei wuov bung, yie mbuo bung naaic biauv saang nyei, mv bung naaiv biauv maac gorx ninh mbuo biauv naaic. Ninh mbuo zoux daaih nitv nzoih jaax. Mv hnangv mbuo bung oc. Dorh jienv mbuo mingh mangc gaax ninh mbuo nyei biauv oc, ninh mbuo laangz dorngh hnangv nor oc. Ninh mbuo biauv, mv bung naaiv ninh mbuo gorngv dorngh faav nyanc naaiv. Yie mbuo daaih norm biauv oc, nyanc 10 hnaangx liuz yie mbuo dorh jienv mbuo mingh nziaauc mangc oc, mangc gaax ninh mbuo nyei. Yie mbuo daaih norm biauv, yie mbuo mbuo จัดงาน mbuo nyei ong ndortv mingh oc. Yesu mienh mbuo maaih ziangh hoc duqv dorh jienv, caux jienv ninh mbuo daaih oc, caux jienv Youz Sen mbuo daaih. Meih mingh caux jienv yie mingh aqv. Yie mangc saau ninh mbuo laangz aqv. Taux naaiv naaiv mangc dorngh huaav ninh mbuo laangz hlo gorx, ninh mbuo nyei, ninh mbuo laangz hlo gorx lorqc. 100 lengh ครัวเรือน naaiv mv bei. Yie mbuo nyei naaic zungv taux aqv. Mbuo yietc zoux yietc norm yietc norm naaic nitv nzoih. I bung jauv nor mangc borngz. Dorh jienv mbuo saau laangz oc, mangc gaax wuov Sanx Jiex Leun nyei laangz oc, mangc ninh mbuo nyei laangz dorngh. Haaix, yie haaix bung? Gan jienv yie mingh nziaauc oc hnangv naaic. Hitv naaiv se yuoqv nyei oc, duqv lungh aanx, lungh aanx jiex deix dien, nyanc baac hnaangx, zoux cuotv daaih dorh mbuo mingh saau laangz. Ninh mbuo laangz hlo ga'naaiv oc. Mv hnangv mbuo huaav bung. Ninh mbuo laangz gengh hlo, longc jangv gau, yietc norm baengh mbuo laangz hepc maah. Hitv yuoqv, yuoqv daaih lungh aanx, lungh aanx. Faaux bung naaic maiv hungh, naaic dorngx naaic laangz nyei. Faam bung naaic. Faam bung naaic dorngx laangz nyei. Ninh mbuo nyei dorngx baengh, norm dorngx naaiv. Baengh nyei jangv haic nyei, se daaih camv aqv. Kun se daaih zoux duqv biauv camv. Mbuo nyei dorngx hepc, dorngx baeng aqv. O, ninh mbuo laangz hlo, gengh hlo gorx yie mbuo nyei naaiv, tengx hitv naaiv dorngx laangz aqv, dorngx yietc bung laangz nyei. Zanc jiex len gengh laangz hlo gorx orqc. Jangv gorx. Bung naaiv jauv-taux wuov. Deix mbuo daaih naaiv, norm dorngx naaiv jauv-taux. Jiex naaiv niaa. O, mbuo nyei hlo hoc. Bung yaac maaih yietc diuh jauv mingh. Jomc aqv. Cingx niaa mbuo duqv nyei. Morn yie qiex maengx wuov, mbuo mv zeiz. Zeiz maiv jangx duqv. Qiex maengx wuov. Zeiz nyei qiex maengx. Ninh gorngv maaih qiex maengx maaih hmz ga'naaiv gomc, hmz ga'naaiv nqaang ninh mbuo. Ninh mbuo nziaauc. Aeqv, jomc jauv jiex wuov. Lungh naaiv nor maah. Qiex maengx mbuo. Naaiv haac. Naaic fai qiex maengx aqv, qiex maengx aqv. Qiex maengx. Ih qiex maengx aqv yaac. Mv zeiz naaic lorqc. Mv bung yie maaih yietc norm soi. Faaux mbong faaux qiex maengx. Bung maaih yietc diuh jauv, mbuo gengh, mbuo laangz gengh hlo gorx lorqc. Mienh laangz oc, mbuo laangz dorngh. Mv zeiz dongh wuov i jiex naaic naaic. Naaic yiem i jiex. Mv dorngc nyei, yie hiuv lorqc. Mv bung ninh mbuo zoux jienv taux jiex nzengc. Yiem jiex naaic naaic zuqc maaih go nyei. Naaiv ninh mbuo gaengh. Maaih go nyei lorqc. Mv zeiz lorqc, naaiv deix faaux qiex maengx daaih lemon yiem qiex maengx nyei. Naaiv yietc dorngx nyei. Ninh mbuo laangz hlo haic. Ninh mbuo gaeqv gaanv nyiex jienv, gaanv i hnyangx jaaix. Mbuo huaav laangz ninh mbuo zungv คนที่รับหมาย wuov daaih nzaeng jienv maaiz, haiz mborqv jaax nyei loh. Ninh mbuo nzaeng maaiz. Ninh mbuo mv bung yietc lo mbu'ziex, huaav mbuo bung naaiv. Mv mborqv 20 deix tauv huaav mbuo daaih longc mbuo huaav bung oc. 42 mborqv, yietc matv 42 mborqv daaih mv mborqv mv baac 20 hnangv lorqc. Gaeqv duqv nzueic hnangv, mv baac gatv cou deix. Mbuo yiem norm loqv laangz oc. Mv dorngc la'haav. Yie mv baac haaix jangx liouv jiex norm bung. Mbuo mingh gomc nor mingh haaix norm dorngx? Mienh nyei laangz naaic dorngc mv baac mingh ga'laangz gorngv dorngc nyei, dorngc jauv. Dorngc jauv. Yaac mv bung aqv, mv zeiz bung oc. Mv zeiz lorqc, mv zeiz mv bung lorqc. Mv bung. Niaa, qu maengc mborqc yie, mbuo yaac sen liouv dongh niaa, dongh naaiv. Ninh mbuo laangz hlo gorx, mbuo daaih gorx haih dorngc nyei. Niaa, leiz morn naaiv niaa. Morn aac. Mangc gaax mbuo gumh. Mbuo gumh aac. Mbuo, ninh gumh naaic, ninh mbuo gumh zoux ga'fei wuov mborqc. Sanc Jiex naaic ndaang naaic daaih ga'fei, ga'fei aeqv, niaa. Mv zeiz norm, qiex maengc norm. Yie mv nyanc ga'fei. Yie nyanc linh. Yie taaih jiez sin taaih nziouv mv baac yie mv nyanc ga'fei aqv. Yie mbuo maaic ga'naaiv daaih jiez sin nziouv nyei lorqc. Yiem biauv naaiv jiez sin aanx nyei lorqc. Jiez sin 6 โมง. Yiem biauv jiez sin 6 โมง, yiem ndiev naaiv jiez sin nziouv. ตี 3 naaiv jiex, ndiev jiez sin ตี 3. Maaic ga'naaiv daaih ndorm-ndorm hnangv zuqc jiex ndongc naaic. Jiex aanx naaic. Muonz laeqv daaih meih bueix hmuangx daaih bueix hmuangx aqv. Muonz naaic mv maaih gong zoux siang daaih. Wuov, puix nzengc ga'fei niaa, ninh mbuo gumh aqv. Ga'fei, ga'fei camv gau. Sanc Jiex naaiv deix ga'fei, ga'fei ndaang. Niaa, puix nzengc naaiv niaa. Ga'fei mborqc yie gorngv. Oix yangh naaic naaic. Oix yangh naaic mv baac ga'fei mborqc. Deix huaav bung naaiv ga'fei ziangx. naaiv ninh mbuo laangz gengh ndaauv go gorx. Gengh laangz gengh hlo gorx naaiv. 200, 200 ครัวเรือน naaiv duqv nyei hnangv, 200 guaax lorqc. Naaiv mbuo โรงผลิต wuov กาแฟ fai. Orv, naaiv mbuo gumc nor wuov. Ninh mbuo gumc orv, gengh niaa ninh mbuo gumc. Dongh naaiv, ninh mbuo gorngv dongh naaiv gumc. Niaa, กาแฟ bieqc yie mangc gaax. Naaiv ninh mbuo puix กาแฟ niaa, mbuo gorngv puix cuqv nor mv zeiz cuqv lorqc hnangv. กาแฟ ninh gengh mangc baeqc yangh yangh ninh gorngv cuqv, puix cuqv. กาแฟ. Nyungc naaic ganh nyungc กาแฟ fai dongh wuov nyungc ninh ganh ninh lai daaih ninh ga'lei yangh hnangv nor fai. Naaiv กาแฟ mv zeiz cuqv. Laangz jomc ndiev maengx. Orv, deix gengh กาแฟ ninh yangh yangh. Mv deix buatc jangx siqv siqv wuov nyungc. Deix กาแฟ lai mv deix yangh yangh naaiv. Naaiv yangh baeqc baeqc.